Оьрсийн маттахь аьлча соцсетиш олу царех, Инстаграмма, ца Инстаграмма, о дуьнен чу мел йолу грамма, хӀун ала цунах, цу чу дӀа чу бийшина, цу чуьра хьара а ца бовлуш, цу чуьра вай хӀун даккха гӀерта кхеташ вац со. Ша мел волу саг ас къаьстина вай зударий буьйцу, зудабераш а дуьйцу. Оцу чу суьрташ а кхуьйсуш, цхьа маьӀна долуш хӀума чу кхоссар ша ду, нахе цхьа мисал хьаэцайтий, нахе цхьа хьехам хьаэцайтий, нахе цхьа хаам дӀабайтий. ТӀаккха иштта цхьана балхаца иштта цхьа маьӀна долуш чу кхоссар ша ду иза. Хьол дӀасеттуш ший, хьасеттуш ший. Маца, муьлхачу хенахь хилла вайца и болх? Вай боккъала а, вай орцах ца довлахь, чӀогӀа цӀармат серташ ший, сеттаний, ца сеттаний, цхьа оьзда мел доцуш долу сарташ дӀа чу а кхуьйсуш, о дуьнен чохь эггара осал йолуш йолу хӀуманаш бухахь цхьа комментариш язъеш. ТӀаккха ма эхь ду иза, да. Ма эхь ду иза. ТӀаккха Хож-Ахьмад-Хьаьжас олуш ду-кх вай дай кица ду олуш. Мехкарий сий дайначу махкахь къонахий кхуьур бац олура вай дайшолий. Мехкарий сий дайначу махкахь къонахий кхуьур бац аьлла. Тахана вай хӀун дан деза? Пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хьо нехан зударех ларло, хьо нах хьан зударех ларлур бу хьуна», – аьлла. Тахана хьан йишаца, йича хьуна езар йоцуш йолу забар, бегаш, къамел, кхидерг, лелош дерг нахаца ма леладе. Нагахь санна хьекъал доцуш хийла иза, хьоьга къамел деш ерг, я хьоьца эхьаза яла гӀерташ хийла иза, я Ӏеса хийла иза, цо хьан дийцахь а ма леладе. Хьо хила везаш ву вуьззина бусулба а волуш, гӀиллакх а долуш, къонах. Ма леладе. ТӀаккха эхьазло я, эрчо я, Ӏасаллий, боьха мел дерг ца къастадаррий, хьарам-хьанал ца къастадаррий, нехан хьакъ лар ца даррий, нехан хьурмат ца даррий, и санна долуш долу хӀума вай вовшийн лар ца дахь, оцо вайна тӀе Делан оьгӀазло яхьар ю шуна.